Nzami xeweta hinkwenu hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. Kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Namuntlha i Palm Sunday, siku ra mahanga, siku ra mahlampfu, loko Yesu a nghena eJerusalema ro hetelela a nga siya vambiwa. A hi hlayeni swin'we rito ra Xikwembu eka evhangeli leyi tsariweke hi Matewu chapter 21. Hi hlaya kona verse 9 ntsena. Matthew 21, we read only verse 9. The crowds that went ahead of him and those that followed shouted, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Leri i rito ra hosi Xikwembu. Hosi a hi katekise ku hlayiwa ka rona, a hi khongeleni. Se ri hlayiwile rito ra wena Xikwembu tatana. Vulavula hi nomu wa mina, vulavula ni kereke ya wena. Vulavula hosi hi navela ku kutwa. Amen. Va makwerhu, hi Friday on the 27th of March AD 33, Yesu Kreste a nghena eJerusalema ro hetelela a nga siya vambiwa. It was on Friday loko a fika eJerusalema, and hi mhaka ya ku madyambu a ri perile, hi twe leswaku u ye Yesu Kreste a ya etlela endyangwini wa ka va Lazaro, his friend. Ndyangu lowu Yesu Kreste a tolovele ku ya eka wona, a tolovele ku va vhakachela, a tshama na vona, a dya na vona swakudya, dina na vona. And on Saturday, the following day, Yesu Kreste hi laha a ripotiwaka hi ku ya hi Matewu 21 verse 1 to 11. A ri karhi a dya dina na Martha na Maria na Lazaro makwavo. Matthew 26 verse 6 to 7. A wu ri ntolovelo wa Mayuda leswaku Muyuda un'wana na un'wana wa xinuna loyi a nga na malembe ya 13 ku ya ehenhla a fanele a ya nghena eJerusalema kan'we hi lembe. It was a must as a tradition of the Jewish people to go there in Jerusalem just to celebrate Passover ceremony. This celebration yi sungule loko Xikwembu xi byela Muxe leswaku a byeli vana va Israyele lava a va nga si huma etikweni ra Gibita leswaku va fanele va teka xinyimpfana xin'we xa mativula xa xinuna xo kala xivati xa lembe rin'we va xi dlaya. Va teka ngati ya kona va tota timbati ta tindlu ta vona leswaku loko ntsumi ya rifu yi fika yi taka yi nga va hlaseli etindlwini ta vona, yi taka yi nga dlayi vana va vona va mativula, kambe yi va tsetelela, yi passa over from this house to next door. Hence the word pass over. And Xikwembu xi lerise Muxe leswaku wena Muxe byela vana va Israyele leswaku loko va ta va va nghenile etikweni ra Kanana, etikweni ra ntswamba na vulombe, lembe rin'wana na rin'wanyana va nga rivali to celebrate Passover. Va tsundzuka voko ra mina Xikwembu ra matimba leri va poniseke na ku va humesa etikweni ra Gibita laha ingi a va ri mahlonga kona. Hambi vana lava nga ta velekiwa emananga, lava nga ta velekiwa etikweni ra switshembiso va nga ku tivekela ku tiva eGibita, va byeleni va swi tiva na ku swi twisisa leswaku na vona they will be able to tell the story lexi nga humelela etikweni ra Gibita. Never to forget the mighty hand of God. That was the message.
se Yesu Kreste na yena tanihi wa xinuna loyi a ri na 33 years hi nkarhi walowo a fanele a ya nghena eJerusalema na yena a tlangela Passover, mara endzeni ka mbilu ya yena a swi tiva leswaku yena u ya ro hetelela etikweni ra Jerusalema, u ya eku vambiweni eGolgotha. Now Yesu Kreste hi Sunday nampundzu hi twa leswaku u lerise vadyondzisiwa va yena ku va ya nghena endyangwini un'wanyana va teka ximbhongolwana lexi va nga ta xi kuma xi bohiwile. Loko vinyi va muti va va vutisa leswaku mi xi yisa kwini ximbhongolwana xolexo, a va hlamuli va ku hosi ya xi lava. Hayi, loko va ti fambela va fika va xi teka, va vutisiwa va hlamula sweswo leswaku hosi ya xi lava. Yesu Kreste hi loko a khandziya ehenhla ka ximbhongolwana lexi nga si tshamaka xi khandziyiwa hi munhu, a famba hi xona. Loko a ri karhi a approacha a lava ku nghena eJerusalema, etempeleni ya le Jerusalema, hi twa leswaku mitshungu leyo tala a yi ri karhi yi n'wi landzelela. Van'wanyana va hluvula timpahla ta vona lete le henhla, magawuni ya vona va ndlalela ehansi leswaku ximbhongolwana xa Yesu Kreste xi ta famba ehenhla ka swona. Van'wanyana va kha mirhi ya ti-palm trees, va kha mirhi liya mativa va veketela marhavi ya kona epatwini leswaku Yesu Kreste na ximbhongolwana xakwe va famba. In other words, va n'wi lulamisela a red carpet of palm trees, palm branches trees, a famba ehenhla ka yona Yesu Kreste a nghena eJerusalema. Loko Yesu Kreste a nghenile eJerusalema, mitshungu yi karhi yi huwelela hi marito lama tlakukeke, va ku hosana eka n'wana Davhida, a ku dzunisiwe la taka hi vito ra hosi, a ku khensiwe la taka hi vito ra Xikwembu. Vafambisi va mfumo hi minkarhi yaleyo va languta Yesu Kreste, va languta ximbhongolwana, va languta crowd leyi a yi ri convinced leswaku loyi hi yena yi Mesiya, n'wana wa Xikwembu lexi hanyaka, se o vuya ku ta nghena eJerusalema. Hi laha vaprofeta va muprofeta Zakariya, va muprofeta Isaya va nga profeta ha kona, va vulavula hi timhaka ta ku nghena ka Mesiya eJerusalema hi nyangwa ya le vuxeni. Va sungula ku bahuwa, va huwelela, va ku hosana eka n'wana Davhida, hosana eka loyi a taka hi vito ra hosi Xikwembu. Va ri mufambisi marhasa, i nkarhi wa Paseka, hi lava ku ya tlangela na ku dzunisa Xikwembu, but you are making noise, be quiet. Mativa ku na vanhu van'wana evuton'wini loko Yesu Kreste na timhaka ta ka Xikwembu ti fanele ti humelerisiwa ehandle, vo twa huwa ntsena, ende va ringeta hi matimba hinkwawo to use their authority, to use their experience, to use their education, to use their influence to silence the word of God, to silence the progress ya rito ra Xikwembu. Let me tell you, whoever loyi a ringataka hi tindlela tihi kumbe tihi ku yima endleleni ya Xikwembu, Xikwembu xi ta susa yena. U ri Yesu Kreste, loko vanhu lava va nga yimbeleli maribye lawa ya ta vulavula, Xikwembu xi ta pfuxa maribye lawa ku va wona lawa ya nga ta sungula ku ni dzunisa na ku ni tlangela mina hosi Xikwembu. A nghena Yesu Kreste eJerusalema, vonani u famba hi ximbhongolwana, edonki, ene donki kahle kahle a yi symbolize royalty. Yesu Kreste u nghena from a house, a royal house of David, the most respected king eIsraeleni, loyi Bibele yi nge hi wun'wana wa vanghana va Xikwembu. 2. U nghena Yesu Kreste tanihi Mesiya.
swi vuriwile eka Genesis chapter 49 verse 10 to 11 leswaku loko Jacobo a vulavula hi ku ta ka Messiah uri all the nations will honor him. He ties his foal to a grapevine, the cord of his donkey to a choice vine. Abula Jacobo hi Messiah loyi a nga tata hi ximbhongolwana lexi a nga ta fika a xi tshunxa ehansi ka murhi wa mudriva. 3. Ximbhongolwana xi symbolize peace from Zechariah 9 verse 9 to 10. Yiri, a humble king riding on a donkey because he will bring peace to the nation. Leyi I hosi ya kurhula hi yoxe. Mativa vanhu lava nga na hosi leyi va kuma kurhula ka ntiyiso. Vanhu lava fambisiwaka hi hosi leyi vona hi voxe va tisa kurhula lava fikaka kona. Vona hi voxe a va pfuxi madzolonga kambe va tisa kurhula, peace. "900 years ago, Va-Israel va tshame va endla a carpet of cloaks to honor hosi Yehu loyi yena a shouta va karhi va shouta va ku Yehu is the king." From 2 Kings 9 verse 13. So it was their tradition to honor their kings whom they thought were sent by God. Now the Jewish people are honoring Jesus Christ loyi vona va ngo ehleketa leswaku loyi hi kanene I murhumiwa wa Xikwembu. Yesu a nghena eJerusalem with praises, waving of palm branches. Again, the palm branches symbolizes victory. So komba leswaku loyi ataka va karhi va n'wi tlangela hi ti palm branches letiya va komba leswaku I muhluri hi ku hlurisisa. And leswi swi endle leswaku vaFarisi va va jealous because they understood all the meaning of donkey, all the meaning of palm branches, all the meaning of royalty na hinkwaswo leswi ni nga swi vula le henhla. VaFarisi, the law experts, became jealous and va byela vanhu to calm down because they were making noise, because they were approaching Passover. Noise was prohibited. Vamakweru, not necessarily that noise was prohibited. They understood the meaning. Vayuda bangale ku swi endleni. The meaning leswi crowd yi nga le ku swi endleni. Uri Yesu Kreste eka vona loko vanhu lava nga miyela maribye lawa nga tlhelo ka patu, the stones along the road will praise him, according to Isaiah 55 verse 12. Let me share this joke as I conclude. Hoxa ximbhongolwana lexiya xi khandziwe hi Yesu Kreste a nghena hi xona eJerusalema xi ndlaleriwe na timpahla na ti-palm branches. The following week xo ti fambela xi ri xoxe xi ya nghena eJerusalema xi byele na vanghana xi ku mi ta ni vona mina ni dume ngopfu va ni tiva loko ni nghena Jerusalema, loko ni famba hi patu leriya rona va ta ni bela na mavoko, mi ta va vona vanhu va ta hluvula na swambalo va ndlelela mina leswaku ni famba. Xo nghena xo ti fambela mativa no one ku hava na wun'we a nga xi recognize. You know why? Without Jesus, you are nothing and shame. With all your education, with all your experience, with all your fame and fortune, without Jesus Christ, you are nothing and shame. May the good Lord richly bless you. As we join me, as we sing, Hosanna to the Son of David. Hosanna to the highest.
Hosanna to the Son, King of Kings. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna to the highest. Amen. Ay kongileni. Xikwembu xa hina hi khensile rito ra wena leri hi pfulaka mahlo ri hi kombaka leswaku Yesu Kreste hi xiviri xa wena a wo va nchumu loko hi nga hlangananga na wena. Tano ta hi pfuna eka Holy Week leyi nghenaka eka yona leswaku minkarhi hinkwayo loko hi tshunele kusuhi na wena, loko hi ya emahlweni ka vanhu na loko hi tshamile exikarhi ka vanhu, hi tikomba leswaku hi va wena, hi tisa kurhula, hi promota kurhula, hi fambisa kurhula endzeni ka yindlo ya wena, hambi ehandle lomu hi kumekaka kona, hambi emindyangwini ya hina lomu hi tshamaka kona. Hi pfune Xikwembu xa matimba hinkwawo. Tintswalo ta hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu Tatana leri tlulaka ku twisisa hinkwako na ku hlayisiwa hi matimba ya Moya lowo kwetsima a swi ve na hina hinkwerhu eka vhiki leri ro hlawuleka, vhiki leri ra ku kwetsima namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen.